La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Anjola la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ìbá mi dọ́wọ́ Ọlọ́run ọba o, kábíyèsí Ọlọ́run ọba tó gbójúlé. Àjọ gbójúlé àjọ méjì bí òkè, kábíyèsí Ọlọ́run ọba ìbá ẹ. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Bẹ́ẹ̀ kọ́ ló bá ti jù bá fúnlẹ̀ àlánú ni. Ìbá tànà bí Muhammadu mi. Ìbá Jésù Kristi kí n tó máa ṣe o. Gbogbo alálùfáà o ìbá. Gbogbo wòlíì o ìbá. Ẹlẹ́bọ ológun o ìbá ni mo ṣe. Àkàndé kí n tó jáde nílé o, mo ti ṣàṣàlátù tó pọ̀, ìyẹn fànà bí Muhammadu, mo pe Jésù Kristi rẹpẹtẹ. Wà ń jọlá láòlá wà lágbàtà ìlà ìlà sí. Èmi ń jọlá láòlá wà lágbàtà ìlà sí. Ọlá wípé kò ságbára, kò sóògùn kan, tí ò sọ́gbọ́n kan, kò sálùmọ́ kọ́rọ́ yìí, tí ó borí ọba láwùrọ̀ mi. Àgbà kí wàrà fánà, mọ́kànlá àlíyá wàrà fánà, mọ́kànlá àlíyá. Àgbà kí wàrà fánà, mọ́kànlá àlíyá wàrà fánà. Mo tọrọ àgbéga àgbéga, ìyẹn lójoojúmọ́ wàrà fánà o, mọ́kànlá àlíyá. Okùn alámú tí ò lọ ṣe bẹ́ẹ̀. Okùn alámú tí ò. Lẹ́ni 15th of January, ó bọ́ sọ́jọ́ Wednesday ọjọ́ àánú. Okùn ọlámú tí ò mí o. Ó ti wá di bàbá olóyè ṣẹ́ra ohun tí ò mí. Ó ti wá di jagun ààrẹ. Jagun Ààrẹ Ọ̀nà Kakanfò mi mú tí ò mọ̀ gbàgbọ́ tó kó ire. Ọlákúnlé mi tó ń jẹ́ mú tí ò mí. alias MKO mi Ọlátòkúnlé
ọ̀tún bàbá ìṣèlú lójoojú láńlé bàbá olóyè tó pọ̀ Jagunmọ́lú rọrẹ mi ìyẹn ní Kwara State mi Ọlákúnlé mú tí o mọ̀ gbàgbẹ́ tó ṣeun. Sẹ́ríkì Zùmú ṣì mí o mú tí o mi Ọlákúnlé Sẹ́ríkì Zùmú ṣì mí ìyẹn láàrẹ̀ náà láàrẹ̀ wá láńdì mọ́ Sẹ́ríkì Fúlàní ìyẹn nílẹ̀ Kẹ́bì Jagun Ààrẹ Ọ̀nà Kakanfò Lákúnlé mú tí o mi ó máa kórè rẹpẹtẹ ojoojúmọ́ la fi ń ṣoríire gbogbo dáadáa náà ṣe nílé mú tí o mi alias MKO bá a ṣe ń kọ́lé onílé mú tí o mi lálàyà tó dá nílé mú tí o mi àtàwọn ọmọ alálùbáríkà lọ́wọ́ mú tí o mi Ọlákúnlé mú tí o ọkọ lè di faith mi òkun ọlá mi o bàbá tẹni lọ́lá mi òkun ọlá bàbá tèmi lọ́lá mi bàbá Ọlámídé owó bàbá Kúnyìn mi bàbá Victoria mi mú tí o mọ̀ gbà fún ẹ tó ṣeun Honorable Ọlákúnlé àtòrí o àtòrí o okun ọlá àtòrí bó bá ń ṣe ẹlẹ́jẹ̀ gbàmú tí o ọjọ́ òkú ẹ kò pé Ọlákúnlé tán bá ń gbógun wọ́n sábógun àwọn náà pọ̀ tẹ̀ tán fi sẹ́yìn o wọ́n ń gbógun wọ́n sábógun àwọn náà pọ̀ tẹ̀ tán fi sẹ́yìn o okun ọlá ẹ bá màmá o òye ẹ bá màmá pé mú tá a máa ṣẹ̀yìn o ẹ bá fẹjọ́ sùn Ọ̀túnba Adédèjì. Okun ọlá bàbá tóbi lọ́mọ ọba ni o ọba ni Mutiu ọba ni o ọba ni ìyàwó ẹ ayaba ọmọba o bàbá tóbi lọ́mọ ọba ni o ọba ni. Mùtàbọ̀ ọmọdé kan bá pẹ̀gùn ẹ aṣíwájú àyàgbẹ́jẹ ẹ bá ń pè é ẹ bá ń pè é o ẹ bá mi pè é. Okun ọlá mi tó ń jẹ́ Mutiu mọ̀ gbà fún ẹ tó ọmọba. Ó ní pé kí n bá òun kí ààrẹ tó ń jẹ́ Ganiu mi ààrẹ Gani mi Adams àwọn ọlọ́fà láàyè mi lóye ààrẹ Gani mi Adams mi Ọ̀nà Kakanfò mi Ganiu mi ọkọ Mojísọ́lá ààrẹ Gani mi Adams mi ẹni àrò pé kó lè pàgọ́ ló bá ṣe bẹ́ẹ̀ ló bá ṣòro ààrẹ Ọ̀nà Kakanfò Gani ọmọ Adams àtòfiṣẹ́ ogun rán ẹni tó yẹ ló ẹni wọ́n gbé fún ìka tó tọ́ sí múná fi romú gbogbo Yorùbá lápapọ̀ ló fọwọ́ sí Gani o. ààrẹ Ọ̀nà Kakanfò Gani ọmọ Adams akíkanjú àtòfojú rán ẹni tó yẹ ló ẹni wọ́n gbé fún ìka tó tọ́ sí múná fi romú gbogbo Yorùbá lápapọ̀ ló fọwọ́ sí Gani o. gbogbo èèyàn tó fojú darẹ̀ ẹ̀jẹ̀ lọ sí mi ẹ̀dọ̀ ààrẹ ó kéré lójú ó tóbi sí kún orí mi máa jẹ́ ìṣàrẹ̀ Ọ̀nà Kakanfò.
àṣìírí tó bójú darẹ̀ jẹ́ lọ sí mi ẹ̀dọ̀. ààrẹ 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 ó kéré lójú ó tóbi síkùn orí mi máa jẹ Ààrẹ Ọ̀nà Kakanfò. àtòfiṣẹ́ ògùn rán ṣòun làrẹ jẹ́. ó tó gbàgbà sùn lọ yẹ kó tó fún lọ yẹ. Ààrẹ Ọ̀nà Kakanfò kì í ṣòye yọmọjọ àtòfiṣẹ́ ògùn rán ṣòun làrẹ jẹ́. ó tó gbàgbà sùn lọ yẹ kó tó fún lọ yẹ. Ààrẹ Ọ̀nà Kakanfò kì í ṣòye yọmọjọ. bówú lágbájá ò kó jíire bówú tàmẹ̀dù kó jíire làkàṣègbè bówú kó jíire bàrẹ̀ bá ti jíire àbùṣebùṣe. ó ní pé bówú lágbájá kó jíire bówú tàmẹ̀dù kó jíire làkàṣègbè bówú kó jíire bàrẹ̀ bá ti jíire àbùṣebùṣe. ọ̀rọ̀ mi ti dá gèrè ẹlẹ́sẹ̀ kan o. kábíyèsí Ẹlẹ́dùmarè ọba. jẹ́ ìṣèbá fàlàyé mi Ọ̀túnba Adédèjì Òjó Àfọlábí. Ọ̀túnba Adédèjì mo kí ẹ kú kẹ́mi Òjó Àfọlábí. kì í jú bàbá láyé ní ọmọdé o. ọ̀rọ̀ mi ti dàgbé ẹlẹ́sẹ̀ kan o. tí ó jẹ́ pé kàkà kó ṣubú ara ló fi ń ṣe. Ọ̀túnba Adédèjì Òjó Àfọlábí. gbogbo àti bàtìrà láyé mi inú mi á dùn ara mi á yá gágá. Ọ̀túnba Adédèjì ẹ kú kálẹ̀. Òjó Àfọlábí ọkọ̀ tàtọ̀ láṣadé mi owó ọkọ̀ ju máì. ẹni tó bá yẹ ká pọ́nlé ẹ jẹ́ pọ́nlé mi. ẹni tó bá yẹ ká ṣe bá ẹ jẹ́ àṣẹ bá wọn. Òjó ọ̀rọ̀ ẹ ti dá kéré ẹlẹ́sẹ̀ kan o. tí ó jẹ́ pé kàkà kó ṣubú ara ló fi ń ṣe. Ọ̀túnba Òjó yìí fẹ́ràn mi èmi náà fẹ́ràn ẹ̀ níṣẹ́ la máa jọ fẹ́ràn ara wa.
Òjò Àfọlábí wẹ̀lẹ̀ jẹ́ olówó olówó alálùbáríkà olówó yàtọ̀ sólówó. Ọlọ́run ọba kó má jẹ́ ó máa padà ṣàìdá Ọ̀túnba Òjó Àfọlábí Ọlọ́run ọba ò ní jẹ́ ó náwó tán ìgbé kówókówó òun lọ táǹkì òníwó lọ́lá Ọlọ́run Òjó mi. Jagun Ààrẹ máa gbẹ́sẹ̀ ní gángan Jagun Ààrẹ Ọ̀nà Kakanfò mo ṣe congratulation ìmùlẹ̀ tuntun bá dé kejì Òjó Àfọlábí. Instrumentalist yẹ máa pariwo. Ọ̀rọ̀ yìí yóò máa ìwò wá. Ọlákúnlé Mútíù ló ṣe bẹ̀bẹ̀. Àlàyé mi ló joyè. Oyè wo ni Mútíù? Òun ló jẹ wálé. Ó ti di Jagun Ààrẹ Ọ̀nà Kakanfò mo ṣe congratulation Ọlákúnlé ní Mútíù ló ṣe. Ọlákúnlé kú oríire MKO. Ọlákúnlé Mútíù ní ọmọ tó kún ọlá ó ti di bàbá olóyè. Ọlákúnlé mà ló ń ṣe bẹ̀bẹ̀ òkun ọlá mà ló ń ṣe bẹ̀bẹ̀ Aláàjì Mútíù ló ń ṣe bẹ̀bẹ̀ Jagun Ààrẹ Ọ̀nà Kakanfò Mútíù Ọlákúnlé. Àsìkò tó wà délé tutù. Máa wọlé Aláàjì Múfútáù ní apàṣẹ gbogbo ní gbogbo. Aláàjì Mútíù máa wọlé ọmọ tala múlé. Onígbòǹgbò ẹ máa wọlé o. Ọmọọba múfúmúfú. Ìbàdí àrùn tó ń jẹ́ Múfútáù. Apàṣẹ Onígbòǹgbò. Ẹ kú dìde Ọlákúnlé. Àwọn balẹ̀ wá sí mi kọ́. Wọ́n náà tọ́ Ọlákúnlé Mútíù mi. Ó ti di Jagun Ààrẹ. Wọ́n lóye àmọ́rí. Lásìkò tó wá dé olóyè tuntun ìgbàlẹ̀ á máa lè sí
àwọn olè òní fàyà mo ti wọ̀nà kúnlé. bẹ́ẹ̀ lọ́mọ bá mú fún táwọn mi ìbàdí àrùn mi mú fún táwọn mi ó náwó alákúnlẹ̀mù tí hù mí à jagun ààrẹ mú fún táwọn mi ó ṣe èèyàn tọ́nà rẹ̀ mú mi ọlájọ́kúnlé ọlákúnlé mú tí hù jagun. àwọn whatsapp director mi Aliyaji Wasiu tó jẹ́ sọ́ọ́díkì mi ò ṣe ọmọdé onígbòǹgbò mi ò ṣe o Alhaji Mufutau onígbòǹgbò mi ò ṣe o èyí Ọlákúnlé mi mú tù mí. WhatsApp mi kọ́ o. Alhaji Wasiu ẹ máa wọlé Wasiu ọmọ sọ kíkì mi owó bàbá tàmí náà jù WhatsApp director aláṣẹ WhatsApp ranger ojúpẹ́ ọmọọba Ọlákúnlé ẹkú ìdílé jagun ààrẹ Alhaji Mufutau. Alhaji Wasiu Sodiq ẹ̀gbọ́n ti bàdí àwọn mi Mufutau ní. ààrẹ mọ́ wá kìlú. àrẹ̀mọ ìlú ọ̀lẹ́ gbogbo àfi bí àbá bòmí ní Alhaji Wakilu. àti pé bàbá àdìní ni Alhaji tó ń jẹ́ Wakilu bàbá àdìní gbogbo young back ẹ̀gbọ́n Mufutau mi ìbàdí àrán mi Mufutau mi èèyàn tàlájì Mufutau Ọlájọ́kúnlé Ọlákúnlé Mufutau mi jagun ààrẹ Mufutau mi okùn ọ̀la Mufutau ọkọ̀lẹ̀ ní ìfẹ́ tí mo ṣe ọba. àrẹ̀mọ tó ń jẹ́ Wakilu. Ọ̀túnba tó kún bọ̀ ẹ máa hó ẹ. máa wọlé àpàṣẹ tó jẹ́ Taofiki Taofiki tó jẹ́ Bashiru. Bashiru 60/1 million. àwòtán náà rẹ̀ mú tó kún bọ̀. apàṣẹ náwó apàṣẹ jẹ náírà o. máa wọlé aláyé tó kún bọ̀ tó ti bọ̀ bọ̀ mi. wọ́n náwó tí jagun Ọlákúnlé tó ń jẹ́ Mufutau. wọ́n náwó tí jagun Ọlátókúnlé tó ń jẹ́ Mufutau. Ọlátókúnbọ̀ tó fọ̀ bọ́ mi. okùn Ọlátókúnbọ̀ tó fọ̀ bọ́ mi. àbúrò ti tọ́nà rẹ̀ mú tó ń jẹ́ Mufutau. okùn aláwọ̀
okùn ọlọ́tọ̀ okùn bọ̀ mi àbúrò ta láyé mi mú ti hù ọmọ lòkùn ọlá ọlákúnlé àwòkọ̀ tún bá dé kejì òjò àfọlábí okùn ọlá mà ló ṣe ẹ̀bẹ̀ Òrò ìfàyè gbọ́. ẹ̀rí mú ti hù ló ṣe ẹ̀bẹ̀ Òrò ìfàyè gbọ́. jagun ààrẹ okùn ọlá Òrò ìfàyè gbọ́. ẹ̀gbọ́n tó ń tún ọ̀bọ mi tó kún bọ̀. ẹ̀gbọ́n tó ń tún ọ̀bọ mi tó kún bọ̀. àfijì jọ́nálìsì tó kún bọ̀. àbúrò tọ́lákúnlé mú tí hù mí. jagun ààrẹ ọ̀nà kakanfò mùtá o. okùn ọlá tó kún bọ̀ mí o. ó náwó ẹ̀gbọ́n ẹ̀ lọ́wọ́lọ́wọ́ máa wọlé Chief Káyọ̀dé mi ọmọ Balógun àbúrò sí dókítà Bàríwọ́ndà máa wọlé Chief Káyọ̀dé mi ọmọ tó Balógun àbúrò lágbájẹ́ lọ́la mi Bàríwọ́ndà. Okùn ọlá tó kún bọ̀. Okùn ọlá tó kún bọ̀ mi. Ó náwó ẹ̀gbọ́n ẹ̀ o. Ó náwó ẹ̀gbọ́n ẹ̀ Mùtá Ọlákúnlé. Ẹ̀ǹdẹ̀ o. Okùn ọlá Mùtá àjò ọkọ̀ Faith. Bàbá Tọ́lámídé ni bàbá tèmi lọ́lá. Mo ṣe congratulation òkú oríire. Okùn ọlá òkú oríire. Òkú oríire. Okùn ọlá mú ti hù tèmi. Jagun Ààrẹ Ọ̀nà Kakanfò ìmúlẹ́tì tọ́tún bá Adédèjì ojú Àfọlábí ọkọ̀tà Fọláṣadé owó ọkọ̀ Jùmáì ọ̀gbẹ́ni Alálùbáríkà bàbá Àbẹ́ta Aládèdèjì ojú ṣe. Fáìbọ̀ Mútì àfijú hòtẹ́ẹ̀lì àmì oníléeṣẹ́ yamiyami. Iléeṣẹ́ Alálùbáríkà iléeṣẹ́ ńlá. Àlàó Adémútì òbí ó ṣe. Èèyàn t'Adédèjì òjò mi o. Adédèjì àlàyé mi ní gbàgbé. Àlàyé mi ni. Okùn aláwọ̀ tí ó mi mọ́nítọ̀ díẹ̀sì orí ọlọ́wọ́ ọba wọn. Torí ìta láyé mú ti hù bí Ọlákúnlé aláṣẹ bóyá ijó jẹ́ oníléeṣẹ́ yamiyami ọmọ Jagaban Tinubu ọmọ Takọ́bí Ahmed Tinubu àbúrò Chief Sake mi Káyọ̀dé ọmọ Káyọ̀dé mi ọmọ tó Balógun Sake. Ọlákúnlé mú ti hù mí ó ti di jagun ààrẹ ọmọ ti Jagaban Tinubu ọmọ Takọ́bí Ahmed Tinubu Akọ́bí Adémi bàbá ń kọ́ nílé.
Ọlákúnlé Mùtíù bí okùn ọlá Mùtíù mi ọmọ Jàgàbá ó ní kí n máa pariwo 2023 lọ ó ní kí n máa pariwo 2023 lọ. Tinubu olódòdè Àkànbí olódòdè 2023. Tinubu olódòdè 2020. Ọlákúnlé mi ló sọ bẹ́ẹ̀ Jagun Ààrẹ ló sọ bẹ́ẹ̀ gbogbo ayé ló sọ bẹ́ẹ̀ o èmi gangan sọ bẹ́ẹ̀ o. Tinubu olówódé Àkànbí olódòdè 2023. Olódòdè Tinubu olódòdè 2023. 2023. 2023. Non-negotiable. 2023. Non-negotiable. 2023. Non-negotiable. 2023. Non-negotiable. 2023. Non-negotiable. 2023. Gbogbo ayé ló sọ bẹ́ẹ̀. 2023. Àwọn èèyàn ló sọ bẹ́ẹ̀. 2023. Èmi gangan tún sọ bẹ́ẹ̀. 2023. Àwọn ìyá wa ló sọ bẹ́ẹ̀. 2023. 2023. 2023. Tinubu olódòdè Àkànbí olódòdè. Ọlákúnlé òòrùn tó ń jẹ́ Mùtíù mi. Ọkọ fẹ́tí ẹbí bàbá tèmi lọ́lá mi bàbá Lámídé mi owó bàbá ògún yìí ó ṣe lọ́lọ́ bébí woman leader gbogbo Áfíríkà o àwọn Ọ̀túnba Adédèjì Àfọlábí mi Òjó mi. Ọ̀gá bàbá olóyè tó pọ̀ kẹ́ bá mi kí Òjó Àfọlábí ìmúlẹ̀ tíjọ́ náà rẹ̀wò Lákúnlé mi Mùtíù aláṣẹ Bóyéjó ọ̀chẹ́ onílé iṣẹ́ yamiyami onítàléṣẹ́ náà ní gbàǹjo àmì àṣẹ. Ọ̀túnba Òjó Fọlábí Ọ̀túnba Òjó Fọlábí èèyàn pàtàkì láwùjọ bàbá olóyè tó pọ̀. Ọ̀túnba Òjó Fọlábí pàtàkì láwùjọ tó pọ̀. Kábíyèsí máa wọlé mọ́ra ọ̀gbọ́n ṣe ìfọmọ́kẹ́ ọ̀dẹ́ mi mọ́kàyọ́ dẹ̀bà lọ́ọ̀gùn mọ́kàyọ́ dẹ̀bà lọ́ọ̀gùn àbúrò bá rí wọ́ndà mi Àyìndé Balógun ni. ẹ̀yìn làbúrò Táyìndé Adémi Aláàjì àgbà. ẹ̀yìn làbúrò Táyìndé Adémi Aláàjì àgbà. Omi pàlà ṣubú Balógun wọn sọ pé kò fún bàjẹ́ o nígbà tó ní pàlà ṣubú tó sọ pé tòun bàjẹ́ ìdí ọ̀rọ̀ rẹ̀ jọmọ ẹni tó gbẹ̀yàwó rú tó ṣubú pẹ̀lẹ́ ìyẹn ṣe kí ẹ ó pọ̀nà lọ. Balógun wọn wá ní kẹràn owó ajábọ̀ síta òyìn ọmọ ẹ̀jú ìbọn síbẹ̀ òyìn fanda kìíní ń fọwọ́lẹ̀ owó yé gbogbo wọn májẹ̀ kiri àtajà ẹ̀ràn kò. Ẹ̀rọ gbogbo ẹ̀rọ gbogbo ẹ̀rọ gbogbo ní gbogbo ọ̀rọ̀.
tóbi tó burú ọ̀kọ̀ọ̀kan bọ́ sódò yàn fàdà ìbákẹ́rẹ́ lòun lọ́gà gbogbo wọn níkú kò tẹ́ ní kí ló ṣubú tẹ̀wọ́n yọ̀yọ̀ níbo náà máa gbà pẹ̀lú ìṣáàkì òkè. Èyí ṣáàkì òkè àbúràkúdà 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 fi gbogbo ọ̀jẹ̀. ẹ̀yìn làbúrò tàyín dí àdébì alájí àgbà. Àyìndé ti gbó olórin ọba akòdì àràfà lórí bó bá ti lórí kìbá ìrójú bó bá ti lórí kìbá ìmọ̀ kan Àyìndé o Àyìndé ọba àgbèjì ara ó ń ṣe níbi pé kí n ṣá máa jó ní àkàndí àṣà. Abájíyárì máa wọlé mọ́ràbá ọmọ wọn ní Màdúgùrí aláàjì tó ń jẹ́ wàzírí mi Abájíyárì mi ẹ bá mi kọ́ ọmọba àwọ̀ Tọ̀túnbá Òjó Adédèjì gbogbo Àbújá Abájíyárì. Abájí ọmọ wàzírí èèyàn Tọ̀túnbá Adédèjì ọmọ Òjó Fọlábí Abájíyárì máa wọlé máa rọra ṣeré fún pàdí mi Abájíyárì o. Àwọ̀ Tọ̀túnbá Adédèjì Òjó ṣe ẹ ṣeré fún wàzírí Abájíyárì Abájíyárì yóò yá ẹ ṣeré fọmọ náà dáadáa èèyàn Tọ̀túnbá Adédèjì gangan agbótalájí Mùtíù mi Mùtá Ọlákúnlé Abájíyárì mi. Àwọn ọmọ Buhari àwọn Tọ̀túnbá Adédèjì Abájíyárì yóò yá ẹ ṣeré fún wàzírí mi ẹ ṣeré fún wàzírí mi Abájíyárì ló ń jó ẹ rí ní Abájíyárì mi. Àwọn Tọ̀túnbá Adédèjì Òjó Fọlábí Adédèjì àlàyé mi nígbà bẹ́ẹ̀ àlàyé mi ní. Adédèjì àlàyé mi ní. àlàyé mi ni. Fọlábí àlàyé mi ní. àlàyé mi ni. Adédèjì àlàyé mi ní. Adédèjì àlàyé mi ni. Àfọlábí àlàyé mi ní. Adédèjì àlàyé mi ni. Ọkọ̀ Jùmáyìn àlàyé mi ní. Sunday àlàyé mi ni. Ìmọ̀lẹ̀ Jagun Ààrẹ àlàyé mi ní. àlàyé mi ni. Adédèjì àlàyé mi ní. Adédèjì àlàyé mi ni. Adédèjì àlàyé mi ni. Ẹ ṣeré fún Mùtíù mi Ọlákúnlé. Ìmọ̀lẹ̀ Aláàjì Mùtíù mi Ọlákúnlé. Ọlákúnlé Mùtíù mi Ọ̀nàrẹ́bù. Ọkọ ti lè ní Faith bàbá Lámídé. Bàbá Lámídé ni bàbá tèmi lọ́lá. Owó bàbá kú ìmí o. Aláṣẹ bóyé jòjẹ́. Jagun Ààrẹ Ọ̀nà Kakanfò. Ọmọ Takọ̀bí Ahmeda Tinubu. Èèyàn Tọ̀túnbá Adédèjì èmi ò ṣe o. Adédèjì àlàyé mi ní bẹ̀lẹ́. àlàyé mi ni. Adédèjì àlàyé mi ní. Adédèjì àlàyé mi ni. Ọ̀túnba àlàyé mi ní. àlàyé mi ni. Adédèjì àlàyé mi ní. Adédèjì àlàyé mi ni. Ọ̀túnba Òjó Fọlábí. Ọ̀túnba Òjó Fọlábí. Èèyàn pàtàkì láwùjọ. Bàbá olóyè tó pọ̀. Ọ̀túnba Òjó Fọlábí. Ọ̀túnba Òjó Fọlábí. Èèyàn pàtàkì láwùjọ. Olóyè tó pọ̀.
ọ̀túnba òjò Fọlábí ẹni agbẹ́tẹ̀gbẹ́rẹ́ ká sáwọn ẹ̀dẹ́lẹ̀ tó jẹ́ gègà lóhùn ga sí ọkọ̀ tàṣàdé sòzè ọkọ̀ ti Júmáì bàbá ti bẹ́jàre Adédèjì òjò òjò ẹ ṣeré bàlàyé mi òjò Fọlábí mo dámọ̀ ni mo ṣe ìṣe bẹ́bẹ́ fún. Ọ̀túnba òjò Fọlábí èèyàn pàtàkì láwùjọ olóyè tó pọ̀. ìmúlẹ̀ láti tó ń jẹ́ mùtàtò mi jagun ààrẹ ọ̀nà kakanfò ọlákùnlé mú ti mi ọ̀dọ́mọdé olówó àfíjú òtẹ́lẹ̀ àmì ọmọ tí Jagaban àkọ́bí ó ní pé 2023 àkànbí olódò jẹ́ 2023 àkọ́bí àmẹ́ta non-negotiable non-negotiable 2023 ẹ pé 2023 àkànbí olódò jẹ́ non-negotiation Akànbíyádé Ahmed Tinubu ó yẹ ìjàgàbá wọn ìjàgàbá wọn ẹ máa jàgàbá wọn ìjàgàbá wọn ẹ máa jàgàbá wọn ìjàgàbá wọn ẹ máa jàgàbá wọn ìjàgàbá wọn àní ìjàgàbá wọn ìjàgàbá wọn ìjàgàbá wọn òṣèṣe ọmọ Tinubu òṣèṣe ọmọ Tinubu. wájú yàtọ̀ parí ẹ̀sìn wọn nílẹ̀ wọ́n sunkún ayé. ọ̀nàrẹ́bù aláti tó ń jẹ́ Mùtátò bá ń ṣe tọ́jú ọ̀tún bá dáadáa ọ̀rẹ́ gidi rẹ̀ èèyàn pàtàkì ní Ọ̀túnba Adédèjì Òjó Àfọlábí olówó aláàlú bàríkà nọ́mbà 1 Òjó wọn ò rọ́ọ̀gùn ẹ̀ ṣe. Òjó wọn ò rọ́ọ̀gùn ẹ̀ ṣe. wọ́n ṣe kó bàjẹ́ òun. wọ́n ṣe kó bàjẹ́ òun. babaláwo tán gbójúlé. ó sì ṣeré lọ sábẹ́lẹ̀. wèrè oníṣègùn tán fẹ̀yìntì. ó sì ṣeré lọ Kàlábá. ẹ̀rì kó bàjẹ́ tì ó. àló bàjẹ́ tì. àló bàjẹ́ tì. Òjó ní kí ló gbójúlé tó fi ṣe bí ọlọ́ba. Ọ̀túnba ní kí ló gbójúlé tó fi ṣe bí ọlọ́ba. owó pànìyàn lójú ẹrí. dọ́là pànìyàn lójú ẹrí. owó máa mi pànìyàn. ẹ ṣeré bálàyé mi Òjó Àfọlábí. ọkọ̀ tàbọ̀ lọ́ṣàdé mi owó ọkọ̀ Júmáì. àlọ́ oníṣàárẹ̀ Òjó Fọlábí. ó wà ní Kúfọ̀tayọ̀ Òjó Fọlábí. wọ́n náwó tilẹ̀ di Destiny baby. wọ́n náwó ti fún mi adúmáadán. wọ́n náwó títí fún mi adúmáadán. ẹ kú dìde tàlájí Mùtíù Mùtá Ọlákúnlé tó ń já Mùtátò MKO. aláṣẹ bóyé jòtẹ́ẹ̀lì MKO. ọmọ tí Àkànbí Ahmed Tinubu bá ń ṣe tọ́jú Maliki Bright. Ọ̀túnba Aládèdèjì Òjó Fọlábí wọ́n náwó fún mi àfúnmi bébì lórí fún mi àfúnmi
lèdi fún mi àwọn tọ̀túnba aládèdèjì òjò ọ̀túnba òjò Fọlábí Ọ̀túnba Òjó Fọlábí. èèyàn pàtàkì láwùjọ bàbá olóyè tó pọ̀ Ọ̀túnba Òjó Fọlábí. Ọ̀túnba Òjó Fọlábí. Èèyàn pàtàkì láwùjọ. Bàbá olóyè tó pọ̀. Ó pọ̀ gan. ó wá yọ̀nù ìyọ̀nù ló wá. Adédèjì òjò Fọlábí Ó wá yọ̀nù ìyọ̀nù ló wá. ajá tó dùn ẹ̀. Ṣé wọ́n bá ìyọ̀nù wá? ó débi tí tọ́nọ́rẹ́bù tó ń jẹ́ mú ti ìṣúmẹ́jà torí mú ti wọ̀lá kúnlé. èèyàn tàlájì Maliki bright ẹ kú kalẹ̀ ẹ kú dìde tí tàlájì mú ti wọ̀lá kúnlé. ọlá tó kúnlé jagun ààrẹ ọ̀nà kakanfò mi bó ṣe congratulation lórí ire.